নমস্কাৰ জ্ঞান বিকাশ ইউটিউব চেনেলৰ আন এটা ভিডিঅ'লৈ আপোনালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো। আজি আমি আলোচনা কৰিব ওলাইছো ভিজুৱেল এম্পাৱাৰমেণ্ট মানে দৃষ্টিগতভাৱে অক্ষমতা। তো পলম নকৰাকৈ আজিৰ এই ভিডিঅ'টো আৰম্ভ কৰো। লগতে এই ভিডিঅ'বোৰ যদি আপোনালোকে PDF বিচাৰে তেনহলে ডেসক্ৰিপচনত দিয়া লিংকত ক্লিক কৰি পেলাই আমাৰ টেলিগ্ৰাম চেনেলটো জয়েন কৰিব পাৰে। তো আজিৰ এই ভিডিঅ'ত প্ৰথমতে আমি ভিজুৱেল এম্পাৱাৰমেণ্টৰ অৰ্থটো বিষয়ে আমি আলোচনা কৰিম। দৃষ্টিগতভাৱে অক্ষমতাৰ অৰ্থটো কি? ভিজুৱেল এম্পাৱাৰমেণ্ট refers to any condition that results in a significant decrease in the person ability to see. মানুহৰ চোৱাৰ যোনটো ক্ষমতা সেই চোৱাৰ ক্ষমতাটো যেতিয়া কমি যায় তাক কি কোৱা হয়? ভিজুৱেল এম্পাৱাৰমেণ্ট বুলি কোৱা হয়। This can include partial and total blindness as well as the condition that affects the way a person see or perceive the visual information. Visual impairment can be caused by a variety of factors, বিভিন্ন কারণত হ'ব পাৰে, including eye disease, চকুৰ problem, injuries, genetic condition or neurological disorder. The degree of visual impairment can vary widely from mild to severe and can have a significant impact on person's ability to perform everyday tasks. However, with the help of assistive technology and support from medical professionals, many people with visual impairment are able to live fulfilling and independent lives. So ইখিনিৰ আলোচনাত আমি ইখিনি গম পালো যে visual impairment basically related to what? Basically related to the ability of see. কোনো এটা বস্তু চোৱাৰ যোনটো ক্ষমতা সেই ক্ষমতাৰ লগত জড়িত হৈ আছে। যেতিয়া কোনো এজন ব্যক্তি কোনো এটা বস্তু চাই আছে বা এই চোৱাৰ ক্ষমতাটো দেখাৰ ক্ষমতাটো যেতিয়া কমি যায় তাক কি কোৱা হয়? ভিজুৱেল এম্পাৱাৰমেণ্ট বুলি কোৱা হয়। ভিজুৱেল এম্পাৱাৰমেণ্টটো বিভিন্ন কাৰণত হ'ব পাৰে। ইয়াতে দিছে চকুৰ প্ৰব্লেমৰ কাৰণে হ'ব পাৰে, ইনজুৰিজ কোনোবা এক্সিডেন্টৰ কাৰণে হ'ব পাৰে, জেনেটিক প্ৰব্লেম বা হেৰিডিটি প্ৰব্লেমৰ কাৰণে হ'ব পাৰে, নিউৰলজিক্যাল নাৰ্ভৰ কিছুমান ডিসঅৰ্ডাৰৰ কাৰণে এই প্ৰব্লেমবোৰ হ'ব পাৰে। এটো কি কৈছে? মাইল্ড টু সেভাৰ বুলি কৈছে। মাইল্ড মানে অলপ প্ৰব্লেমৰ পৰা ব্লাইন্ড লৈকেও হ'ব পাৰে আৰু কিছুমান মেডিকেল ট্ৰিটমেন্টৰ দ্বাৰা এই প্ৰব্লেমটো দূৰ কৰিব পৰা যায়। তাৰ পিছত আছে ক্যাটেগৰিজ। সো ক্যাটেগৰিৰ বিষয়ে যেতিয়া আমি আলোচনা কৰিম বেসিক্যালি এটো চাৰি ভাগত ভাগ কৰা হৈছে। প্ৰথমত আছে profoundly impaired মানে they are totally blind। কি আছে? profoundly means totally blind। নেক্সট আছে severely impaired মানে কৈছে less than 660 after the maximum correction। এতিয়া এই কথাখিনি যে আছে 6/60 তাৰ অৰ্থটো কি? 6/60 অৰ্থ হৈছে কোনো এটা বস্তু যেনেকৈ স্নেনেল চাৰ্ট যে আছে, স্নেনেল চাৰ্টত আমি কি পাইছো? কোনো এজন ব্যক্তি 6 মিটাৰ দূৰলৈ যিখিনি পঢ়িব পাৰিব, যাৰ কোনো ভিজুৱেল এম্পাৱাৰমেণ্ট নাই, সি 60 মিটাৰ দূৰৰ পৰা এইখিনি বস্তুৱে পঢ়িব পাৰিব। তো 6/60 means a person which is visually impaired, he can see a thing from a distance of 6 meter, but a person who is not visually impaired or visually challenged, he can see that particular thing from 60 meter distance. তাৰ পিছত কৈছে moderately impaired, এটো কি কৈছে 6/24/6/60 ভিতৰত থাকে। these are not the serious। আৰু mildly impaired বুলি কৈছে এটো বেসিক্যালি জেনাৰেলি নেচাৰ হয়। it does not disturb any persons and does not disturb the person in any way in doing any visual task। তাৰ পিছত আমি ক্যাৰেক্টাৰিস্টিক্সটো খুব গুৰুত্বপূৰ্ণ হয়। এতিয়া ক্যাৰেক্টাৰিস্টিক্সৰ প্ৰথম পইণ্টটো দিছে জেনাৰেল ক্যাৰেক্টাৰিস্টিক। ইয়াতে কৈছে according to some thinker due to poor vision or lack of vision they are endowed with greater capacity in the remaining sensory area. On the contrary, there is evidence by some researchers that they may deficient in other areas also up to some extent, but capacity of vocal and sustained attention may be better develop। যাৰ কি হয়? যাৰ চকুৰ প্ৰব্লেম আছে ই কি হৈছে বস্তু এটা ভালকে নাচালে কি হয় সেই বস্তুটোৰ বিষয়ে ভালকে জ্ঞানটো আহৰণ কৰিব নোৱাৰে বুলি কৈছে। cognitive, it is basically related to brain. The visually impaired child may have poor cognitive power. poor cognitive power means মানে মানসিকতা বা ব্ৰেইনৰ প্ৰতি তাৰ দুৰ্বলতা থাকে। কি কৈছে? many visual items in intelligence test required seeing as the stimuli before responding. Visually impaired have to count or auditory tactual abilities in order to get information which is very limited. Educational characteristics for absolutely blind, the sources of information are through tactual and auditory perception. As far as partially blind are concerned, they bring hands under their visual guidance. They do not have visual experience of those objects which are
either very far or very small in size tar mane ইয়াতে কি কৈছে educational characteristics ত কথাটো কৈছে visually impaired student boror কি হয় শিক্ষাৰ ফালৰ পৰাও কিছুমান প্ৰবলেম দেখা পোৱা যায় ইয়াতে কৈছে ব্লাইন্ড ষ্টুডেন্টৰ কাৰণে কি হয় ব্লাইন্ড ষ্টুডেন্টৰ কাৰণে হিয়তৰ পঢ়াৰ প্যাটাৰ্নটো বেলেগ থাকে কিন্তু যোনবিলাক ষ্টুডেন্ট ব্লাইন্ড নহয় কি হয় বেছি দূৰৰ বস্তু ভালকে চাব নোৱাৰে বা বেছি ওচৰৰ বস্তু ও ভালকে চাব নোৱাৰে ইভেন কি কৈছে যে স্মল সাইজ লিখা বিলাক যদি ফন্ট বিলাক যদি স্মল হয় তাহিয়তৰ কি হয় এই প্ৰবলেম বিলাক দেখা পোৱা যায় physical characteristics in size in terms of size and appearance people with impaired vision do not differ from normal people their health may be somewhat poor due to less of mobility হিয়তৰ কি হয় মানে শাৰীৰিক গঠনটো নরমাল স্টুডেন্টৰ বা নরমাল শিশুবোৰতকে অলপমান ডিফারেন্ট হয় কারণ হিয়তৰ মোবিলিটি মানে মুভমেন্টৰ প্রবলেম থাকে ডিউ টু লেস মোবিলিটি they are prone to viral and infection disease behavioral characteristics they develop stereotype behavior since they do not perceive intensive visual stimulation this behavior is also caused by social deprivation and neglect they are very irritative in nature the reason is that they are badly treated and ridiculed by others in response to they do not they adopt the same attitude towards the others বিহেভিয়াৰত কিছুমান প্ৰবলেম দেখা পায় যেহেতু হিয়তৰ সোৱাৰ প্ৰবলেম থাকে গতিকে তেনে ক্ষেত্ৰত কি কৈছে তেনে ক্ষেত্ৰত কৈছে যে লগ বিলাক বা বন্ধু বান্ধৱ বিলাক যে দৰে হিয়তৰ লগত বিহেভ কৰিব ঠিক একেদৰে ৰেসপন্সটো হিয়তৰ দিয়ে হিয়তৰ ইৰিটেট ফিল হয় হিয়তৰ নেগলেক্ট ফিল হয় যেতিয়া হিয়তক কোনোবাই হেই মানে ইম্পায়াৰমেন্টৰ কথাটো বাৰে বাৰে মনত কৰি দিয়ে social developmental কথা কইলে they are ridiculed by normal children and thus they begin to develop inferiority complex which leads to maladjustment in school and neighborhood মানে কইছে social development মানে সামাজিক বিকাশৰ ক্ষেত্ৰত হিয়তৰ প্ৰবলেমটো কি দেখা পায় যে হিয়তে নরমাল শিশুৰ লগত কি হয় একেলগ নহয় বা নরমাল শিশুৰ দৰে একে না থাকে গতিকে তেনে ক্ষেত্ৰত কি হৈছে এই ছাত্ৰ ছাত্ৰী বিলাকৰ কি হয় সোশ্যাল মানে সামাজিক গঠনত কিছুমান প্ৰবলেম দেখা পোৱা যায় কাৰণ নরমাল শিশুৰ লগত হিয়তে একেলগে না থাকে বা নরমাল শিশু হতে হিয়তক এডাপ্ট কৰি নলয় কদেশ কাৰণ কিছুমান কৈছে কাৰণৰ ভিতৰ প্ৰথম কাৰণটো আছে refractive error most common cause of visual impairment and occur when the shape of the eyes prevents light from focusing properly on the retina তাৰ পিছত কৈছে age related macular degeneration AMD is a degenerative eye disease that primarily affect older adults and is leading cause to vision loss glaucoma is a group of eye disease that damage the optic nerve which can result in partial or total vision loss cataracts occur when the lens of the eye become cloudy and opaque resulting in blurred and dimmed vision tar pisot koise diabetic is a complication of diabetes that affects the blood vessels in the retina retinal detachment occur when the retina separate from the underlying tissues tar pisot koise retinal pigmentosa so retinal pigmentosa is a genetic condition that affect the retina and can result in progressive vision loss and optic neuritis is a inflammation of the optic nerve which can result in vision loss ঠিক আছে আৰু educational implication of visual impairment প্ৰথমতে কৈছে educational impairment মানে ইয়াতে কৈছে শিক্ষাৰ ফালৰ পৰা কি কি সুবিধা দিব লাগিব accommodation are adjustment made to the learning environment or material to make them more accessible as students with visual impairment some common accommodation include provide large print material using audio books screen readers providing a braille vision tar pisot ki of material and providing extra time for assignment and test assistive technology can be valuable tool for the students with visual impairment this include device such as screen recorder thakibo lagibo magnifier thakibo lagibo VRL display thakibo lagibo speech recognition software thakibo lagibo yoto ki hoy পঢ়াশোনাৰ কাৰণে যাতে এটো হেল্প কৰে স্পেশাল এডুকেশন সার্ভিস স্টুডেন্টস উইথ ভিজুয়াল ইম্পায়ারমেন্ট মে বি এলিজিবল ফর স্পেশাল এডুকেশন সার্ভিস আন্ডার দ্য ইন্ডিভিজুয়াল and disabilities act this service may include specialized instructions accommodation assist technology special educator service may be provided in a separate classroom or through inclusive education
তাৰ পিছত কৈছে collaboration with other professional educator who works with students with visual impairment should collaborate with other professionals such as orientation and mobility specialists, vision rehabilitation therapists, and assistive technology specialists. Social and emotional support. Students with visual impairment may face social and emotional challenge due to their disability. Educators should provide support to help the students to develop the social skill and build a positive relation with the peer group. তাৰ মানে social আবেগিক কি থাকিব লাগিব, support দিব লাগিব, আৰু ইহঁতৰ কি সামাজিক আৰু আবেগিক যোনবিলাক কি প্ৰবলেম বিলাক দেখা পাইছে সেইটো দূৰ কৰিব লাগিব। এডুকেটৰ মানে ইয়াতে কৈছে টিচাৰৰ কথা কৈছে, টিচাৰৰ সাপোৰ্ট থাকিব লাগিব। সোশ্যাল স্কিল কেনেকৈ আমি সামাজিক যোনবিলাক স্কিল কেনেকৈ বিল্ড কৰিব পাৰো, ছাত্ৰ ছাত্ৰীৰ মাজত পজিটিভ এটিটিউড কেনেকৈ আনিব পাৰো, ভাল বন্ধু বান্ধৱৰ লগত কেনেকৈ ভাল এটা ৰিলেশ্যন ক্ৰিয়েট কৰিব পাৰো, সেইটোৰ ওপৰতে ধ্যান দিব লাগিব। তো আশা কৰো এই ভিডিওটো আপোনালোকৰ ভাল লাগিছে, আৰু ভিডিওটোৰ পৰা যদি আপোনালোকে অলপ হলেও শিকিবলৈ পায় তেনেহলে ভিডিওটো লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব, আৰু চেনেলটো সাবস্ক্ৰাইব কৰি দিবলৈ নাপাহৰিব। থ্যাংক ইউ, ধন্যবাদ।